Naimbag nga malem tayo maamin manen gagayam ken kakabsat. Agyaman kami, agsipod ta, agtultuloy dayjay panang bendisyon ni Apo Diyos kada tayo. Iti panangited na kada tayo daytoy nga oras ken gundaway nga agkakadwa tayo manen. Naglabas kakabsat iti duwa nga episodes. Naamuan tayo iti duwa nga tulbek. Kitagyaman tayo, agsipod ta ni Apo Diyos, ket us-usarin na daytoy nga programa tayo. Ket adda digiti kakabsat nga nangibaga iti ragsakda, nangibaga nga nabindisyonan kadigiti inadal tayo kakabsat nga tultulbek. Wen takayat ni Apo Diyos nga agbiag tayo nga naragsak, agbiag tayo nga nasalunat. Ket kayat ko nga kablaawan kayo maamin. Sakbay tayo agpatuloy, agkararag tayo kakabsat. Bendito nga Diyos kada ito'y nga oras. Umay kami itatrunom iti ayat ken parabor. Nganapnuan iti pamati. Nga sikaw Diyos ket denggem dagiti karkararag mi. Ket dagiti saom nga isuin apan mi adalen itattao Diyos. Ket mabindisyonan tapno dayjay tarigagay mo nga maddan kami iti naragsak a biag. Wen uray pay iti nasalun at a biag. Tapno dayjay apan nagserbimi ken ka o Diyos. Ket agbalin nga nakayayo iti sangwanam. Bendisyonam dagiti kakabsat at kaduami itata nga agadal iti napateg nga saom. Itinagan ni Apo Mesos dawaten mi digitoy. Amen ken amen. Agtultuloy kakabsat nga ited ko dayjay panagyaman ko nang nangruna kina Apo Diyos. Inted na dayjay purpose ken ragsak. Nga uray pay kakabsat iti tiyempo akastoy. Ibagak kada kayo nga iti panagad-adal ko kakabsat tapno biro kak dagiti tultulbek nga isu iti adalin tayo iti tunggal malem iti Martes. Anya nga oras 4:30 to 5:30. Ket isu kakabsat iti relevant. Isu dayjay maintyempuan. Isu dayjay kasapulan tayo. Wen kasapulan tayo nga naamuan, nganti umuna nga tulbek ket God first. No ni Apo Diyos adda iti panagbiag tayo. No ni Apo Diyos isu iti mangiturturong kadagiti amin nga ramiden tayo. Ni Apo Diyos itid nanto iti panagbalegi iti panagbiag tayo. No ni Apo Diyos iti adda iti panagbiag tayo. Agbiag tayo kakabsat nga naurnos. Jimi kadua nga tulbek nga nadal tayo. Orderliness is next to godliness. Naamuan tayo kakabsat nga daytoy nga pamilya tayo. Our home, our family. Ket isukuma dayjay a pamilya nga bendisyonan ni Apo Diyos. Dagiti pagtaengan tayo kuma isukuma tinakayayo ken Apo Diyos. Apay, ti pamilya tayo ken ti pagtaengan tayo. They are the smallest unit that represents the organization of God. Dayjay araramiden tayo iti pamilya tayo kabsat. Tugot-tugot tayo. Numapan tayo iti ruar. To the church, to the institution that we live. Agyaman tayo kadigito nga tultulbek. Lagipen tayo dayjay inbaga ni Apo Jesus ken ni Josue. Josue 1, versikulo 8. Dahito nga versikulo kapsakat, isulat tanga iti panglukat tayo, iti tunggal programa tayo.
Basaan tayo na isurat. Daytoy a libro, dinto umadayo itangiwat mo. No diket ti aldaw ken ti rabi, panpanunutem to. Tapno tungpalem nga ramiden, kas mayalubog iti isu amin nga adda ana isurat ken kuana. Ta iti kasta parang ayem to ti dalan mo. Iti kasta addan to na imbag abiyag mo. Kayat tayo nga iti dalan tayo ketarang ay. Kayat tayo nga iti panagbiag tayo ket na imbag. Dayta iti kayat ni Apo Diyos nga agpaay kada tayo. Tulbek nga may katlo. Happy spouse, happy house. Kang kanayon nga mangmanggag ko gamin kakapsat, daytoy nga line. Happy life, happy life. Happy wife, happy life. Kapay nga no wife lang tinaragsak. Nalagsak mo, biyag mo. Kumpletuan tayo kakapsat. Dayjay pagtaengan, naragsak. Kasano, dagiti agasawa, naragsak. Tulbak nga may katlo. Happy spouse, happy house. Ni Apo Diyos kakapsat ket kayat na nga naragsak iti tao. Basahin tayo ijay Genesis 2 versikulo 18. Ket ni Jehova kinunana, saan anasaya at nga agmaymaysa ti tao. Yaramidak to iti katulungan na ang maitutup ken kuana. Idin anaparsuan ni Apo Diyos iti amin nga adda. Kitain na. Amo yung declaration na it is very good. Ngem idi nga kitain na ni Adan. Nalpas na pinarswa iti amin. Manipod iti day 1 gan iti day 6. Adadyayan ni Adan. Adadyayan di kitam amin ngan animal amin at tumatayab. Addada iti uneg iti harden iti Eden. It was a very beautiful place. It must be a happy place. Ngem, idi kitain ni Apo Diyos. Di pinarswana at haungan ni Adan. Nakita na nga adda iti kurang iti panagbiag ni Adan. Nakita na nga adda iti kasapulan nga ited na nga mangted iti ragsak ken ni Adan. Isu nga iti kunana ni Apo Diyos, it is not good for men to live alone. Agsipod ta nakita na, dahil kondisyon ni Adan. Adda inaramid na. Dahil iti kayat ko kinahabot Diyos kakabsat. No makita na nga adda iti parikot mo, adda iti solusyon nga itid na. Saan nga digiti kasla, digiti dadu mga kuna, ay kasta maggayam iti problemam kabsat kunana. Doon panawon ta kan, nyangen itulong da. Inbis nga itagtay da di spiritum nga lumlumned. Inbis nga paragsakan da ka, tamakita da nga da di problemam kanadakil. Idin apumanog da, awan iti na itulong da, ad-adu pay, dakdakil pay, nadagdagsen pay, jain batida. Ngem iti Diyos, Diyos iti ayat. Idi ang nakita na di problema. It is not good for men to live alone. At the solusyon na, I will make a helper comparable
to him. In other versions, dadya ko na comparable ket compatible. Isu nga dadya ko may spouse, jagasawa. They must be compatible. Dadya man ko natin nga complementary. Tada dadya nakita ni Apo Diyos sa problema. Kunana, iaramida man iti katulong na ang maitutup ken kuana. Dayjay aparswaen ni Apo Diyos adda iti misyon na. Dayjay misyon na aramiden na nga dayjay a panagbiag daytoy a lalaki a pinarswana. Ket agbalin a naragsak, agbalin an anay, taapay iti misyon dayjay a babae. Comparable, compatible, nga mangited iti tulong. Remember, haan nga dayjay helper, ay helper, haan. Adda iti tulong ang kasapulan di lalaki. So God named her, dayjay parswaen na, a helper. Mangtulong kadaytoy a lalaki nga ni Adan. Tapno dayjay aragsak na agbalin a kompleto. Ni Apo Diyos, adda iti purpose na, kadagiti amin a desisyon tayo. Iti amin a panagbiag tayo. Iti target, iti adal tayo, itata nga malam. Isu iti familia tayo, nga kayat ni Apo Diyos, nga agbalin ang naragsak. Anya iti naramid ni Apo Diyos, kakabsat. Basain tayo iti Genesis 2, 21 ingana iti 24. Ket ni Jehova Diyos impay na iti nargaan aturog iti tao. Ket nakaturog, ket innala na iti maysa kadagiti paragpag na. Ket iti nangalaan na renekpan na iti lasag. Ket iti paragpag nga inalat ni Jehova a Diyos, pinagbalin na a babae, ket inyeg na iti tao. Ket ti tao kinunana, ay daytoy ita. Isu iti tulang dagiti tulang ko, ken lasag dagiti lasag ko. Isu mapanaganan to babae, tati tao tinakaalaan na. Gapuna ti lalaki panawan nanto ti amana ken inana. Ket tumipon to iti asawa na. Ket agbalindan to amay maysa alasag. Kadaytoy kakabsat. Anya iti kunana ni Apo Diyos ken ni Josue. Ije libro iti tulag. Ije libro nga insurat ni Moses, masarakan dagiti tulbag. Ni Moses in record na, in surat na, no kasano asinulbar ni Apo Diyos, dayjay kinaladingit ni Adan. It was to create for him a woman. Na isurat, pinagturog ni Apo Diyos ni Adan. Nangalan ni Apo Diyos iti maysa kadagiti paragpag ni Adan. No, dito masalutsuden na kanya, Pastor, sino ado paragpag ti lalaki wenno ti babae? Kuna ka, agpadpada padpada da nga tao. Iti reference da, daytoy lalaki, nagkurang iti paragpag. Inalan ni Apo Diyos di paragpag ni Adan. Kaya mo nga sawan, ni baka mo, iso di paragpag mo. May maysa nga Adan, may maysa a proseso. Idi pinarasuan ni Apo Diyos, dahil babae,
nga agpaay kini Adan may sa a proseso. Nga maawamatan iti babae nga naparswa akas di panang parswa ni Apo Diyos. Kada ito'y babae nga insagot na kini Adan. You must notice nga iti usar babae, woman. Awan itinagan daytoy a babae. Ta iti inbagana ni Adan, she shall be called woman. Anya nagan na, inted ni Adan, woman, babae. Adda iti kaya ng asawen. Gapo ta, isuna, dayjay babae, naala, manipod iti lalaki. The root word is men. Naggapuan dayjay pinarsua ni Apo Diyos a babae. Sa lutsud ng pastor, hangkadi nga Eve itinagan na. Kabsat ko no surutem iti Biblia, idi nga inted ni Apo Diyos ken ni Adan, dayjay pinarsua na nga mangsolbar kadayjay problema iti kinaladingit iti panagbiag na. Adam called the gift of God woman, babae. Kaano nga nanaganan kakabsat iti Eva? Idin nga nagbasol da, ninaganan ni Adan dayjay a babae, iti Eva. The word Eve was given to this woman. Iti creation kakabsat ti babae is in chapter 2 of Genesis. The fall is recorded in chapter 3 of Genesis. And it is in chapter 3 of Genesis that the first mention of the name Eve was done. Ni Apo Diyos, kayat na nga naragsak iti pamilya. Daksang gasat nga simrek iti basol. Ngem uray po'y addan ti basol kayat ni Apo Diyos nga iti familyam kabsat ko, iti familyak kabsat ko, iti amamin a familya kayat ni Apo Diyos anaragsak dagitoy a familya. Tadayjay kinaragsak iti familya represents dayjay ayat ni Apo Diyos kadakwada. Happy spouse, happy house. Apan tayo, iji house. Umuna, kayat ni Apo Diyos anaragsak ti asawa a lalaki. God wants the husband to be happy. In surat kakabsat ni Pablo, iti balakad nga agpaay ka dagiti babae, tapno nutungpalan dagiti babae, daytoy a balakad, ti asawa nga lalaki naragsak. Anya daytoy a balakad. Efeso 5:22 ingana 24. Na isurat, basaan tayo kakabsat, da kayo babae, agtulnog kayo kadagiti asawa yo, kas iti Apo. Ta iti asawa a lalaki, isu iti ulo iti babae. Kas met ni Kristo, isu iti ulo iti iglesia. Ket isumet laeng iti mangisalakan iti bagina. Ngem kas iti iglesia agtulnog ken Kristo. Kas tamet dagiti babae agtulnog da kuma kadagiti asawa da iti isu amin. Anya dayjay nga pagragsakan ti lalaki. No ti asawa da dayjay babae agtulnog kadakwada.
Bilin ni Apo Diyos, kanyam kabsat ko asawa nga babae. Anya bilin na ken ka, submit yourself to your own husband as to the Lord. Anyan kakabsat, nga inayon ni Pablo as to the Lord. Apay, I'm talking now to the wife. Apay, no addatin baga ni Apo Diyos, question na ram ni Apo Diyos. Saan? No kunana ni Apo Diyos, laglagi pam iti aldaw apanagina na. Isudya aldaw asaban, kunong ka, Apo, di lamabalin nga kasto. Saan? Obedience to God is beyond question. Tati kunana ni Apo Diyos kini Ari Saul. Obedience is better than sacrifice. Dayjay panagtulnog mo kabsat ko nga babae, iti asawam a lalaki. Idi nga inayon ni Pablo, kas iti Apo, as to the Lord. God expects that you submit yourselves to your husband as you submit yourself to God. Apay nga nga inyon una ni Apo Diyos nga binalakadan ti babae. When tati lalaki iso ti ulo, iti pamilya. Ket no ti lalaki ket naragsak, dayjay pamilya ket naragsak. No dayjay lalaki ket agserbi, iti serbisyo ni Apo Diyos sumurot iti pamilya. Asawa nga babae ken digiti anak nga agserbi kini Apo Diyos. Ket nakita ni Apo Diyos nga iti ayan iti ragsak ti asawa nga lalaki. Isu dayjay panagtulnog ti asawa nga babae kas iti Apo. Dagamin kakabsat dayjay ang angaw tayo no daduma. Dayjay ko na tayo nga owner of the tiger. Idada kami di misyon, jartatyo, bagbadmintong kami. Ito naman ka, madamang pala tayo ayam, at dati cellphone naguni, apan silungbatan di agay ayam. Ito kuhan ka, malpas di ayam magpakada. Kunan to di nabati, ngagay ayam. Inayaban ni Commander. Sino ti Commander kuma? Ni Mrs. Pakawan duro. Kunami di Iloko. Saan tayo kakabsat nga balbaliwan ti urnos nga inted ni Apo Diyos? No adda kada kayo kakabsat ko nga agdengdengeg, agbuybuyay tata nga asawa nga babae, nga iti karakter na, kaiturayan na, iti asawa na. Tulungan na kayo na Apo Diyos. Tarusublin tayo, dahil panang parswa ni Apo Diyos iti babae. Inala na ditoy, kasi ganti puso, dahil paragpag. The skeletal system is a protective organ nga protektaran da ti puso ken dagiti nga delicate organ iti tao. The wife should be supportive. The wife should be protective. The wife should be there, submissive to the husband. Kabsat ko, awang kuma, iti asawa nga babae, nga saan ang maiturong ti asawa nga lalaki. Tapay, a happy husband is nudjay asawa nga babae, amuna iti agtulnog kenkwana.
Saan muntong ibaga nga, aramidin iti amin, dagi asawa, nga babae. Trabaho ti balay, agsipod ta, awan. Saan kakabsat? Addada nga komplementary, katulong, helper, agtintinulong da. Saan nga dayjay ang angaw nga ti asawa nga lalaki ka Canadian citizen. Tapay, aglaaw ti lalaki, babae ka. Aglaba ka na dyan, agluto ka na dyan, agdalus ka na dyan. Amin at trabaho. Ipatrabaho. Dayjay asawa nga babae ka dayjay lalaki. Saludsod ang pastor. Anya ngay met iti inbaga ni Apo Diyos tapno ti asawa nga babae ket naragsak. God has already advised the wives to submit themselves to their husband. Tapno ti asawa nga lalaki ket naragsak. Daytoy met kakabsat iti balakad ni Apo Diyos tapno ti asawa nga babae ket naragsak. Efeso 5 versikulo 25 hingga 28. Ephesians chapter 5, 25 to 28. Basahan tayo kapsat iti English. Husbands, love your wives, just as Christ loved also the church, and gave himself to her, that he might sanctify and cleanse. He may washing of water by the word, that he might present her to himself a glorious church, not having spot, nor wrinkle, nor such anything, but she should be holy, without blemish. So husbands ought to love their own wives as their own bodies. For he who loves his wife loves himself. For no one ever hated his own self, but nourishes and cherishes it, just as the Lord does to the church. Kasano kung mati panagayat mo kabsat a lalaki? I'm now talking to the husband. Gaday asawam a babae. Inbaga ni Pablo, kas iti panagayat ni Apo Jesus iti iglesia na. As Christ also loved the church. Anya iti naramid ni Apo Jesus? Inted na iti bagina gapu kenwan. Jesus was willing to sacrifice. Jesus was willing to die to make the church alive. Kasjay kumati panunot tayo nga asawa nga lalaki. Ijay sumrakan kakabsat da complementary, compatible, comparable. Daytoy asawa a lalaki ken asawa nga babae. Taintun no makita ti asawa nga lalaki nga adda iti aramiden ti asawa na babae. To make the load lighter, to make the day brighter, ti asawa nga lalaki, saan na nga ibain at tulungan di asawa na iti trabaho, iti balay. Oh, I have observed so many friends, at dahi may isa nga gayem ko, nipulos saan mo
ang mapaglaba, asawa a lalaki daytoy. No aglaba, aglamang. Apay, adamat tigayam ko. Nga no aglaba, handa nga ibain tapay. Dapat yung angaw no da dumaga. Apandag gumatang ijay SM, iti washing machine. Masapul nga da nagan di washing machine ka, nagan iti babae. Ngimno iti ginatang da Samsung, kunanan to di asawa nga babae ka, lalaki day ta. Sino aglaba? Ni lakay ko. Anda aya iti yamo. Adaya itinagan iti washing machine nga babae. Westinghouse. Oh, diya malagip. The point is this. Whatever makes the load, the workload of the wife lighter, the husband must be willing to help. Ulitin. Whatever makes the load of the wife lighter, the husband must be willing to help. Saan mo nga ibain kapsat ko? Nga tumulong iti trabaho iti balay. Honestly, in the house, we divide with my wife, ni Sylvia, iti aramid ti balay. Katiriga na, ad-adu pa yun di aramid nga para kanya na nga trabaho. Kas kuma. Panaglaba. Tiriga na kay di washing machine ni Samsung, lalaki. Kaya ko na si kaglaba. Anya problema am kadi ka alaam di murang. Ipan mun ijay washing machine. Talmudam nga siya yan. Kita di oras na, 1 hour and 30 minutes. Pumanaw kan, you can do any other work. You read or what. Agsubli kan ton, nalabaan ton, it's ready nga apan ibalaybay. Sa dinuman nga nagyanan mi kakabsat, artatso, sa kami napan iti kamiling, sa kami napan tikarinyo, sa kami napan iti tagudin, si Maruno ti vegan, sa nagsubli kami dito'y Artatio. Our last residence, kay isu iti mission house, ijay Artatio, ijay likodan kakabsat, iti AB Hall, ijay Enlac. Ada garahin na ijay sangwanan, ada pagbalaybayan ijay sangwanan. Amuyo ti baga di gajay kakaruba ming aglabas. No makita da dajay na ibalaybay. Ay, amome nga ni pastor tinaglaba. Amome nga ni pastor tinaglaba. Seemingly there was an impact to them. Anya dajay ki gamin nga number 2 kabsat, orderliness is next to godliness. No siyak iti agibalaybay. Han kung ibain kakabsat. Na urnos. No pantalon, short, bado, ingana ti underwear. Nalpas nila ba iti bigat? Iti malam no nagawid kami. Akas. Kupin. Anyang itararabidin ni Mrs. mo ko na yung kanyang. Adad siya nga luto iti kanan ni. We complement each other. Saan mi nga ibaga nga modelo iti pamilya mi kakabsat. But we live a happy life. Dinggin yung dadya kunana ni Apo Diyos. At datuyan ti asawa, lalaki, ayatem iti asawam nga babae. Babae, agtulnog ka iti asawam a lalaki. With the parents. Ti saludsod ka, anyangay iti tulbat.
No kasano nga digiti naganak ket agbalinda nga naragsak. Continuing with the advice of Paul, iti pamilya idjay ipeso. Ephesians chapter 6, verses 1 to 3, na isurat, basahin tayo. Anak, agtulnog kayo kadagiti dadakkelyo, gapu iti Apo. Tadaytoy nalinteg. Dayawem ni amam ken inam. Gapu isu iti umuna abilin nga adda karina. Tapno na imbag iti lakam mo, ket atidog iti biyag mo, dito'y rabaw ti daga. I will ask, and I will ask, apay nga digiti anak, ket agtulnog da kadigiti naganak. Intunno iti anak, makita na nga iti inana, the mother, submits herself to the husband, their father. Intunno makita da nga dahi amada, their father, loves their mother as Christ loved the church. They have the best example. Ket daytoy isuntun dahi respeto. Daytoy isuntun iti panagdayaw. Daytoy ti umahitun dahi panagtulnog. Taapay, makita da, nga digiti naganak da, sursuruten da, dahi bilin ni Apo Diyos. I have never seen a family nga no iti naganak the mother aramidin na dahi inbaga ni Apo Jesus, submit. The father aramidin na dahi inbaga ni Apo Jesus, love. Nga digiti naganak, digiti anak da agbalin a problema kadakwada. Again, God bless our family. Agyaman na kakapsat, inted ni Apo Diyos to upat nga anak mi nga lalaki. Iti may sa nga pagbukbuk ngak idi. And God helps so much. Di makelak iti arubayan iti misyon ijartatyo. I have been a living witness no kasano iti panagbiag dagiti anak, dagiti trabahador. And I'm very sorry to say, they have never been a good example to the community. Dahil ti burden ko idi, apo ko na, kasanon, upat tinted mo, puro alalaki. But we talk as a family and I said, iti panaglukuyo, it's a plan. Kitibagak kada kayo na. If you plan to do things that are not applicable, that are not acceptable to God, ibagayo kanya. Kitain that. And I was very serious. Sakbay kayo nga mga ramid, iti pakababainan ko na. I will quit in the ministry. Agyaman na na po Diyos kakapsat. Agyaman na. Addan iti pamilya ti dua nga anak mi. They are following the pattern. They are following the pattern. Anya iti tulbag nga dadalan tayo. Happy spouse, happy house. Adagamin din yung mabasa tayo kapsat. God bless our home. Kayat ni Apo Diyos, nga ti pagtaengan tayo ket naragsak. The literal home, God wants it
to be a happy place. Taday to'y kakabsat pagtaangan tayo is the little heaven that we are now experiencing here on earth. No awan itiragsak. Kunana ni Mrs. White that the cloud will never be lifted. Amuyo da expression nga kasyan. No arig na nagkuyam na ilimang dya init. Kasjay iti sitwasyon iti maysa nga pamilya nga awan iti ragsak na. But when God is in the family, and we can say, God bless our home, we are living dito'y daga nga iti pamilya tayo ket isumeten iti pakaramanan of foretaste da ragsak iti langit. At dagamin ti panggep ni Apo Diyos iti pamilya tayo kakabsat. Happy house, happy spouse. Ulitin tayo. Happy house, happy spouse. Hanggang di pastor, happy spouse, happy house. Wendo iti pagtaangan ka naragsakan, di spouse ka naragsak. No naragsak met day chay nga asawa, naragsak met iti pamilya. So you can say it in other words. A happy spouse makes a happy house. But a happy house is also for a happy spouse. Iti Isaiah 66 verses 22. Denggem kabsat ko. Kas iti baro alang langit ken ti baro adaga. Nga aramidek to agtalina eddan to iti saklang ko kuna ni Jehova. Andiyan ti kunana ni Apo Diyos. Kas tantumet iti panagtalinaed dagiti putot yu kenagan nyo. I like this. Iti panggap ni Apo Diyos ket iti pamilya nga binukkel tayo dito'y daga. Isu iti sibubukkel a pamilya iti langit. Kastanto iti panagtalinaed dagiti putot yu kenagan nyo. May your family, may your home be together, living happily here now, tapno iti langit, isuntumet lang itinaragsak nga pagyanan. At dahi tiket kung ited kakabsat, amuyo no mangkas kasara, kastoy ti ibagang. If the wife looks younger than her chronological age, she has a loving and caring husband. Ulitin. No ti asawa nga babae, ket ubing iti langana, ngem dayet pudno ataw na. Bindisyonan na po Diyos that wife has a loving husband. Ngimno iti babae, kabil tayo iti opposite, ngimno iti babae, na bakit nga amang iti tsura na ngim dahi chronological age na. Kabsat ko, ti problema na, di asawa na. Kumusta nga ba ti lalaki ko natay manan? Dahito iti bagbagak kabsat. If a husband is successful in his career, he has a supportive wife. No iti lalaki, ket successful iti trabaho na. Adda iti asawa na, iji likod na at tumultulong kenkwana. No kasta kakabsat ko, God blessed you. Ngem anya laki din.
daksanggasat. Adda dagiti anak ni Apo Diyos. They should go up. Ngimintun no, tinaganda is discussed. I have been sitting in boards. I have been sitting in executive committee meetings. I have chaired iti mission time. Intun no ma-discuss, tinagan iti maysa a trabahador. It is very unfortunate nga dahi asawa iti pagtutungtungan. Ti asawa na dito nga pastor ka. He is good. He is good. No dadto panaganan da pa yung asawa na nga communication director. Apa nga communication director? Isuna mo iti amo yun na dadto ma. Behind the success of a man is a woman. If that is true, it is also true that behind the failure of a man is a woman. Kitain nyo kabsat, study people. Study people. Study people. Study the success and the downfall of leaders. Behind the success of a man is a woman. And I thank God. God gave me Sylvia, my wife. Idi, pagsaludsod ni Mrs. Rafanan, andyan nagmimitingan niyo, pangaasim hanggang agdamdamag. I'm not telling her that it's not your own business, no. But there are sanctity of the meetings in the EXCOM that even my wife should not know. Nga magsipod ka member iti EXCOM, doon dumakit, she knows. Ngam there are some facts that she should not know. Ngam nadaduma, kabil tayo man. Behind the failure of a man is a woman. Kumusta nga'y digit anak tayo? Kumusta nga'y ti pamilya tayo? Iti umuna kuma kakabsat. No adda kada kayo nga agtutubo, nga agdengdengeg itata. Remember this, the key is happy spouse, happy house. Kasano nga maadanda ito? Dayjay kunana ni Adan, this is now bone of my bone and flesh of my flesh. In translate kakabsat iti Biblia nga punada, do not be equally yoked with unbelievers. No kaya mo nga naragsak iti pamilyam, iti masakbayam, and you will enjoy success da iso ti kayat ni Apo Diyos nga agpaaiken ka, anak ko. I'm talking now to young people. Remember this. Do not be married with unbelievers. Kitain nyo ti example ni Isaac and ni Rebecca. Oh, they live happily. Kitain nyo mo di example ni Samson and ni Delilah. Oh, Samson was blinded. Tapay. Kunana ni Samson, tikayat ko iti masuro. Remember this. Da kayo nga padak nga di asawa itata. If you want to have a happy spouse in a happy house, let us serve the Lord together. I always bring my wife with me in missions. Urit at nakakabsat. Da kami kat makadayo kami pelang. The other Sabbath we were in Aritaw. Kadaytoy last Sabbath iti April, there is an invitation nga mapang kami ijay Kabuyaw, Bulinaw. We like to go out together.
Taintun no active kayo in the service of Christ, the bonding force that dayjay man ko na tayo nga dayjay mang silpo, that tie that binds, ket isu dayjay ayat ni Apo Diyos, dayjay pa nagserbi kini Apo Jesus. Last advice, amutay daytoy nga quotation, a family that prays together stays together. Tulbek amay katlong. Happy house, happy spouse, happy house. May God give you a happy house because you have a happy spouse. Agkararag tayo kakabsan. Agyaman kami ama, takayat mo nga naragsak iti familyami. Agyaman kami ama, kadagiti balbalakad nga inted mo kada kami. Tulungam o Diyos, iti tunggal kamkamang iti pamilya. Tulungam dagiti asawa nga lalaki. Nga ayatinda iti asawa da nga babae. Akas iti panagayat ni Kristo iti iglesia na. Tulungam dagiti asawa nga babae o Diyos. Nga agtulnog da kadagiti asawa da. Gapo ken ka. Tulungam dagiti anak mi o Diyos. Nga agdayaw, agraem, agtulnog kada kami. Aramidem nga iti pamilyami. Pakakitaan o Diyos iti ragsak kental na. Nga dagiti sabsabali into no makita da. Itinagan mo to, iti may daydayaw. Kayat mi nga kitaan o Diyos babaen iti pamati. Nga dagiti pampamilyami, awan kuma iti agkurang. Adda kamin to ita pagariam. Ngagtultuloy ngagdaydayaw ken ka, inggana ti awan inggana. Agyaman kami ama kadigitoy nga balakad mo. Itinagan ni Apo Mesos dinawat mi digitoy. Amen. Kinamen. Tulbek number 3. Intinumay nga lawas. Agadal tayo tumanen. Iti sabali at tulbek. Imbag na malimyo mamin kakabsat. Ay ayaten na kay na Apo Diyos. Ay ayaten na kayo met.